Саҥа дьылга уонна Ороһоостубаҕа открытка бэлэхтэһэр үгэс Россияҕа Англияттан кэлбитэ. Онтон Англияҕа маҥнайгы открытка 1804 сыллаахха баар буолбут. Государственнай чиновник сэр Генри Коул Джон Харсли диэн худуоһунньукка кини дьиэ кэргэнин ойуулаан баран Саҥа дьылынан уонна Ороһоостубаннан диэн суруйарыгар көрдөспүт. Оччотооҕу кэмҥэ сонун хамсааһын дьон биһирэбилин ылан тыһыынча кэриҥэ экземпляр бэчээккэ тахсыбыта. Онтон сүүрбэччэ сылынан араас мааны ойуулаах открытка арааһа атыыга хамаҕатык тарҕаммыта. Кыраныысса таһынааҕы тупсаҕай көрүҥнээх открыткалар уон тохсус үйэ бүтүүтэ Россияҕа эмиэ киэҥник тарҕанан барбыттара. Маҥнайгы открыткалары атыыһыттар аҕалаллара, тиэкиһин каллиграфтар бичийэллэрэ. Кэлин кинигэ лааппылара Германияҕа сакаастаан оҥотторор буолбуттара. Айанын соболоҥор уонна илиинэн сурулларын иһин маҥнайгы открыткалар сыаналара олус ыарахан эбиттэр. 1894 сылтан Ис дьыала миниистирэ дьаһал таһаарыаҕыттан сыыйа-баайа киэҥ араҥаҕа тарҕаммыттара. Россияҕа маҥнайгы открытканы 1872 сыллаахха биллэр худуоһунньук Николай Каразин уруһуйдаабыт диэн сабаҕаланар. Онтон иккис сабаҕалааһын Петербург биллэр худуоһунньуктара уонча открыткаттан турар тиһик оҥорбуттара диэн буолар. Тиһиги Петербург попечительскай комитета Кыһыл Кириэс благотворительнай акциятыгар кыттыгаһа диэн биллэр. Кэлин Россияҕа открытка бэчээттээһинэ улам сайдан, омук киэнинээҕэр өссө быдан тупсаҕай буолбуттара. Открытканан дьон дьиэлэрин симиир, альбомҥа угар буолтара. 1917 сылтан открытка бэчээттээһинэ буржуазнай үгэс диэн бобуллубута эрээри, үйэ аҥара кэриҥэ илдьэ сылдьыллыбыт үтүө үгэс умнуллубатаҕа. Открыткаларга атын ис хоһоонноох уруһуйдары түһэрэр буолбуттара. БАМ тутуута, космоһы баһылааһын, онтон да араас советскай дьон олоҕун кэрэһэлиир ойуулаах буолбуттара. Биһиги нэһилиэкпит убаастанар олохтоохторуттан биирдэстэрэ, өр кэмҥэ уһуйаан иитээччитинэн үлэлээбит Гольдерова Ульяна Федоровна сэбиэскэй саҕанааҕы араас бааркалары, кэмпиэт суутун, значоктары уонна открыткалары кичээҥитик мунньар. Ону таһынан бэйэтэ үлэлиир кэмнэригэр олус тупсаҕай гына открытка уруһуйун таҥаска түһэрбитэ эмиэ үгүс. Мин кыра эрдэхпиттэн открытканы мунньарбын олус диэн сөбүлүүбүн. Ол курдук бу эһиги билигин көрдөрөрүм курдук Мин кыра эрдэхпиттэн дьонум аах хаһыакка мэлдьи суруттараллара. Инньэ гынан бырааһынньык буолла даҕаны биһиги саамай кэтэһэрбит диэн открыткалар буолааччылар. Бу открыткаларга эһиги бэйэҕит көрөргүт курдук дьоммутугар оҕолоро ыыппыт открыткалара урукку кэминээҕини наһаа кыраһыабайдык, наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур да буолаллар эбит. Инньэ гынаммын мин бу дьонум открыткаларын үйэтитээрибин бэйэм мунньаммын буклет оҥорон таһаардым. Ол курдук бу открытка холобура ис хоһоонун кэпсээтэххэ, бу открытка 1961 сылтан саҕаланар. Ол табалаа оҕо. Инньэ гынан ити сыл онтон 54 диэбит курдук, онто бу диэки кэлэн 65 сыллаах открытка уонна 91 сыллааҕы хаҥаты соҕус открыткалар. Бары открытканы көрдөхпүтүнэ тус-туспалар уонна киһи санаатын наатын үрдээн оонньотор кыраһыабай открыткалар буолаллар эбит. Урукку көлүөнэ дьон илиинэн суруллубут сурук почтаҕа кэлэрин күүтэр хайдах курдук долгутуулааҕын, чугас дьоҥҥор открытка арааһын симээн, ис сүрэххиттэн тахсар үтүө тыллары суруйан ыытар хайдах курдук күндүтүн кинилэр эрэ билэн эрдэхтэрэ. Хомойуох иһин ити үтүө үгэс номнуо умнууга хаалан эрэр. Эрээри Ульяна Федоровна сэдэх коллекцията оччотооҕу Саҥа дьыл хатыламмат тыынын эргитэр алыптаах.